filii David, noli timere. Accipere Mariam, coniugem tuam, quod enim in ea natum est, de Spiritu Sancto est. Pariet autem filium, et vocabis nomen eius Iesum. Ora pro nobis, beate Ioseph. Ut dignis salvatum servos Christi. Oremus. Sanctissimae Genitricis tuae sponsae quaesumus, Domini, meritis adiuvemur, ut quod possibilitas nostra non obtinet, eius nobis intercessione donetur. Ecclesiae tuae quaesumus, Domini, preces placates admitte, ut destructis adversitatibus et erroribus universis, secura tibi serviat libertate. Omnipotens sempiterne Deus, salus aeterna credentium, exaudi nos pro famulis tui infirmis, pro quibus misericordiae tuae imploramus auxilium, ut reddita sibi sanitate gratiarum tibi in ecclesia tua referant actiones. Deus, qui transtulisti patres nostros per mare rubrum, et transfixisti eos per aquam nimiam laudem tuis nominis decantantes, te suppliciter deprecamur, ut in navi famulos tuos repulsi adversitatibus portu semper optabili cursuque tranquilliter vearis. Per Christum Dominum nostrum.